Mba'épa la porte que Pío Franco, Samuel? Pero Samuel umi cementerio kuéicha lleno de espíritu. Avei oime Rey Franco, el amigo Benítez, ha rokomparti avei ha jasaludamína amigo Silvio Ramiro oĩamoite tetã ambue España. Peteĩ ko'ág̃a la ndavy'ái jahóma ndéve g̃uarãite. Ore saludo ndéve g̃uarã amigo. Ha ndépa Rey mba'e saluda. Mba'e va saluda avei. Pichona. Pichona. Pichona kuéra completo oĩva ñane comunidad va saluda porque che la koi la pichona pe la saluda. Upéva pegua ndéve. ¿Cómo hace? Ko'ág̃a la ndavy'ái che yvoty ne pore'ỹre. Che añomi ñande kotýpe che rasẽ rajejoko. Nde rerami ahenói ha'ete rohechapa. Nde rakãngue opytáva ko'ág̃a peve ndopái. Nakaranguemi mokõi opytara'e Tupãme. Amoĩcha kangytápe ake hag̃ua hendive. Porque nde ningo reime mombyry otro tetãre. Ha che cheañomi ko'ápe reha'arõvo aime. Kuatiáre reja ñe'ẽmíre hokuetévo, katuete ningo akekuévo upévare ne remeviranga. Katuete ningo che keve umíva che ahecha. Che añomi ningo apyta ñande koty porãitépe. Ñande rupa akãitépe amoĩ ne ranga. Py'ỹinte hese amaña ha ha'ekua añeteguáicha. Ha che rasẽ ku mitãicha hi'ãitégui rohecha. Saludos para todos.